picnic kedamsi, halaso laso ahut ke nelitum la-an tangka poisa ahin ta la-an heri, economically la-an kememe apot Click 3 a camera isi alang namsi picnic kechodun. Halaso Click 3 a camera si neli first mane ke-ot long. Halaso Click 3 a camera pensi bang meeting do, kekan kelun putang pulote, ladak si neli photo tulidun do. Aphi ke halaso a meeting pen ne aningkanvang, ningkan hini ningkan phli aphi ke aban a photo monit atum riri. Amat neliphan si hala laso a photo amokha neli pidun do, pidun longlo. Amat laso ahut pensi neli isi anisa, isi photography aphan neli isi anisa kedo. Lapensi aphi ke kopilo ma neli ke isi apesa asonsi cheplangdet. Mane neli matric aporikha kepidun aphi result kelongle man pini ma ba apor do. Laso ahut ke non ason mane computer charli nang pu lason a scope ave. Amat neli mathalo, laso pini ma result kepipe angbong, mane studio along dunlo, dunsi mane charli dunlo. Laso studio mane photography akam. Lasonsi hala college kedam ahut ta college exam tanglo putang pulote ek ma ba prai free apor do. Laso ahut ke hala studio, laso studio alongsi neli kam atem do. Lasonsi prai mane laso photography a line along neli kevan. Lasonsi dolo amat photography ta je isi sakori ta do pu neli aphrang chinine. Amat railway department along isi advertise klanglo, tribal amonit aphan mane nangji. Laso ahut ke mane guard room assistant pusi isi do. Photography kali lake, mane laboratory along halaso bang photo tuline vanlo putang pulote, laso develop kori nai. Photography akam lo he, photo bonai nai. Laso post neli apply kori dunlo, penang an amonit dolo, neli selection lo. Amat railway along neli kam klemlo. Amat neli ta photographer pu ne kipu kachipu kangtung. Laso ahut mane la photography assistant putang pulote hala hormu kepon kopine heri lahai he dodolong mat. Amat neli ta photography mane photographer pu kachipu ye mane aning ha. Amat la along kedodun pensi photography akam ta prai mane chinidunlo, charlidunlo. Amat Assam State non Public Relation, Publicity Office along la photographer a post langlo. Amat neli ta pidunlo. Kepidun amat penang an nelitum aphan laso ahut la outdoor along, indoor along mane photo papa tulipo, lasi develop koripo, paklang nangpo. Lasonsi nelitum ahut laso aningkan transformer 86 aningkan laso ahut. Mane nelitum kedodun mane 35 amonit kedolo nelitum. 35 angbong nelitum pachjon amonit atum aphan selection korisi la photography nelitum a department along.